Mu kawefube ow'okulwanisa endwaire edhitatwalibwa nga kikulu mu ighanga nkani neglected tropical diseases, ekitongole kya nakyewa ekya World Vision okumalawo embeera eno olutalo kiribisiiza mu masomero. Ekidaada kino kikoba kitya? Omuntu omulwaire oba ekidaada naje nafuka munda oba nafa mangu asindikira amagoba ago okubuuka. Bimba ebyolooni bibinirize byonabyona bibe biyondo. Bano babita mu basomesa n'abakugu kwotaire abasawo okutendeka abaana ngeri ki gye basobola okulwanisaamu ebirwaire oti ni bino okuli ekidaada, ebiwuka mu mabunda kwotaire ni bokotolo. Ng'eigalawo empaka edh'amasomero dhino edhibumbuddiire wale ku kitebe ekikulu ekya disitulikiti ey'e Mayuge nga dheetabyemu amasomero okuva irala mu magombolola 13 agakola disitulikiti eno. Fredrick Ngobigume minisita ow'ebyobwegaisi akuutira abaana kwotaire n'abazaire okuta mu nkola bye basomeseibwa okuyambako okulwanisa endwaire oti ni dhino. I'd like also to encourage the students who have been participating here that it's not only a competition but it's also developing your talents. Aggrey Bagiire ni minisita omuto ow'ebyenguudo ng'ate mubaka wa paalamenti mu disitulikiti eno ey'e Mayuge akuba nti okubita mu miti emito okulwanisa obulwaire buno nekirijja okuyambira irala okubumalawo. Kwebaza abasomesa baife n'abaana n'abazaire okwetaba mu kino okulwana olutalo olw'okumalawo obuzibu obutulimu gavumenti bwewaire. Twogere ku ni Pasco Byarugaba wala ni Richard Muhumuza abandi ku bakungu okuva mu kitongole kino ekya World Vision batukobera ebigema ku ndwaire dhino. Tugezaako okusomesa community eziri wano nti obulwadde buno gye buli babufuna batya, basobola okubuziyiza batya. Yeah, it is a threat because it is a disab they are disabling diseases. These diseases are disabling. We may not have many children or many people dying of these diseases, but they are disabling. And so it means they affect the productivity of children, they affect the development and growth and learning of the children. Mukyala Kairu Sylvia akulira essomero lya Glory Hill e Magamaga agandi ku masomero ageetabye mu mpaka dhino atukobeere nti kino kibayambyeko okusomesa abaana kwotere n'abazaire okuba abayondo okusobola okulwanisa endwaire dhino okuli ekidaada kwotere n'ebiwuka mu mabunda. Okuva ku musomo gwe batwetanga ba head teachers nga bali kutukobera oba bali kututraininga engeri y'ekidaada y'ekigemamu, batwegeresa batutaamu twena twakitwala mu baana twabeegeresa oba twabasomesa engeri y'ekidaada kiida kitya. Oluvannyuma olw'okuzuula nti endwaire dhino dheeyongera eno mu bitundu bya Busoga n'erala mu disitulikiti ey'e Mayuge eriraine Enanda, ekitongole kya World Vision walala n'ekya Korea International Cooperation Agency balina makaweefube w'okulwanisa obulwaire otini buno era nga wetwogerera bwava ku bitundu 70 ku buli 100 bwaikira irala wansi paka ku bitundu 48 ku buli 100. Omuntu omulwaire alina ekidaada okujja n'afuka mu nanda oba mu kifo kyona kyona ekirimu amaadhi nga mulwaire, kitegeeza nti buli anaida omwo obulwaire obwo bujamugema. Singa abantu batamunkola ebyobuyondo omuli okufumba ku maadhi memale baganwa, okwewala okwonoona mu bidiba omuva amaadhi ge balijja okukozesa n'ebindi ku birijja okuyambako okumairawo erala obulwaire buno mu bitundu bya Busoga. Ramadhan Ssenyonga, Baba TV, Amakonde.